Bugün tavuktan muhteşem bir yemek çekeceğim. Arkadaşlar tavuktan güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Tavuğu genişçe bir tencerenin içine koyuyoruz arkadaşlar. Soğuk suda bir yıkayacağım. Yalnız sağa sola sıçratmayacağım. Sadece üstündeki don, buzlar bir gitsin. Suyunu sağa sola sıçratmadan 2 kere değiştirdim. 5 dakika kadar da soğuk suyun içinde beklettim. Üzerini geçecek kadar bir su ilave ediyoruz arkadaşlar. Suyumuz soğuk olacak. Çeşmeden aldığımız su olacak. Ocağımız yüksek ateşte. Kaynamasını bekleyeceğiz. Tavuğun kendine has bir sası kokusu var. Onu alması için içine bir tane soğan atıyoruz en küçüğünden. Arkadaşlar elinizde düdüklü tencere varsa onda pişirebilirsiniz. Buradaki tek amaç tavuğu haşlamak. Başka bir şey değil. Kapağı kapatıyoruz. Ben klipsini kapatmıyorum arkadaşlar. Sadece kapak olarak kullanıyorum bunu. Kaynadığı zaman altını kısacağız, köpüğünü alacağız, haşlayacağız. Tavuk ocakta haşlanırken biz sebzesini doğrayacağız. Soğanın içine 2 diş de sarımsak doğruyoruz. Daha sonra sarımsak yine kullanacağız. Elinizde bulunan çeşit biberlerden kullanabilirsiniz. Mevsimine göre, fiyatına göre bir tane de orta boy kapya biber kullanabilirsiniz. Eğer fiyatı çok pahalıysa kullanmanıza gerek yok. Şimdilik malzememiz bu kadar. Şöyle göstereyim. Tavuk kaynamaya başladı. Üstündeki köpüğü mutlaka alıyoruz. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Kemiklerden ayrılmasını bekliyoruz arkadaşlar. O kadar haşlayacağız. Daha önce de söylediğim gibi düdüklü tencere varsa daha çabuk işinizi yaparsınız. Arkadaşlar tavuğumuz pişti. Kemiklerden ayrılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Kendiliğinden dağılıyor. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Bunu kenara alıyoruz. Soğutuyoruz. Kemiksiz, derisiz bir şekilde ayıtlıyoruz. Tenceremizin altını yaktık. İçine yarım fincan bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Osmaniye'de aşçı olan arkadaşım var Emre İlkutlu diye. Ona da çok selam gönderiyorum. Sürekli yazıştığım, görüştüğüm bir arkadaş. Yağ ısınmaya başladı. Yağ yakmayacağız hemen. Soğanı sarımsağı ilave ediyoruz. Şöyle bir kere karıştırıyoruz. Ara ara mutlaka karıştıracağız. Soğanlar, havuçlar rengini kaybetmeye başladı. Tam bu aşamada içine biberleri ilave ediyoruz. Bir tane de kapya biber doğradım. Arkadaşlar burada önemli bir ayrıntı var. En küçüğünden bir tane defne yaprağı atıyoruz. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Orta ateşte soğanın, biberin, içindeki sebzelerin çiğ kokusu kalmayana kadar bir kavuracağız. Şöyle bakın arkadaşlar dibine yanmaya başladı. Bu aşamada ocağın en kısık dereceye getiriyor. Burayı çok iyi dinleyin arkadaşlar. 2 yemek kaşığı görüyor musunuz? Aldırabildiğiniz kadar çok un aldırıyorsunuz. Yani 2 yemek kaşığına ne kadar un aldırabiliyorsam, ne kadar fazla un aldırabiliyorsam o kadar aldıracağım arkadaşlar. Yoksa tarifimizde sapma olur. Bunu peşamel sosla da yapabiliriz. Yalnız peşamel sosla yaptığımız zaman sizi çok uğraştırır. Ben onun için peşamel sosla yapmayacağım. Şöyle bakıyorum. Yağ biraz az geldi. Peşamel sosla yapsaydık buna yarım fincan sıvı yağ daha ilave edecektik. Oradaki yağı burada kullanıyoruz arkadaşlar. Yarım fincan olmasa da 3 yemek kaşığı. Onu da iyice bir karıştırdık. Şimdi buradaki su ölçüsüne dikkat edin. Burada soğutulmuş 1 su bardağı tavuk suyumuz var. Onu döküyoruz. Tavuğun da lezzeti olsun. 1 su bardağı süt ilave ediyoruz tekrar. Önce bir karıştıracağız. Kıvam ayarı yapacağız. Akıcı kıvamda olmayacak arkadaşlar. Yoğun bir kıvamda olacak. 2. su bardağı süt ilave ettik.
Aynı sebzeli peşama sos yapar gibi bir karıştıracağız. Bir dağıtacağız arkadaşlar. Hala ocağımız en kısık derecede. Burada baharatını ayarlayacağız. Kenarda içine katılmayı bekleyen bir tane ayıtlanmış tüm tavuk var. Onu da hesaplayacağız. Onun için bir tatlı kaşığı tepeleme tuz atıyorum. Tuzu kendiniz hesaplayın. Tam dolu bir çay kaşığı karabiber atıyorum. 4 diş sarımsak atıyorum. Sarımsakları beklettim arkadaşlar. Aroması kaçmasın diye. Tam atacağım zaman doğradım. Şöyle bir kere karıştırıyorum. Tavuğu attıktan sonra bunu karıştırmak zor olur. İyice karıştırdıktan sonra tavuğunu ilave ediyoruz. Tavuğu ilave ettikten sonra orta ateşe aldım. Bunu tabi ocakta kaynatmaya falan uğraşmayacağız arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bu fırına da gireceği için fırında ne olacak? Tamamen koyulaşacak. Şöyle bakın arkadaşlar. Kaşıktan zor düşüyor. Bunun eğer siz kaynatalım ortasından göbek atsın pişsin diye beklerseniz onu yapamazsınız. Dibine yakarsınız. Şöyle baktığınızda zaten bak görüyor musunuz? Hava kabarcıkları çıkıyor. Hemen altını kapatıyoruz. Şimdi asıl sıra geldi. En önemli detaya. Şöyle hafiften bir tepsimizin dibini yağlıyoruz. Elinizde pilav basçağı olur, forma olur veya kase olur. Hangisi varsa tavukları onunla şekillendiriyoruz. İsterseniz bunu tamamen tepsinin dibine döküp bastırıp üstüne kaşar dökebilirsiniz. Arkadaşlar bu yemek üst seviye bir yemek. Bu yemeği öyle sıradan lokantalarda, restoranlarda veya otellerde göremezsiniz. Yemeğin ismini de söyleyeyim. Yemeğin ismi tavuk öğreten arkadaşlar. Fırınımız 230 derecede ısındı bizi bekliyor. Önceden ısıtılmış 230 derece fırın. Ortalama pişme süresi 15 dakika arkadaşlar. Kaşarlar eridiği gibi, kızarmaya başladığı gibi yemeğimiz pişmiş demektir. Daha önce de söylemiştim yüzü kızardığı gibi çıkartacağız diye. Yemeği çıkartıyoruz 5 dakika bir dinlendiriyoruz. İnşallah hayırlı uğurlu video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.